Bakunzi mwese muteramanye n'imboneshakure y'igihugu, turabaramukije. Kaze muri kino kiganiro ku kivi. Muri kino kiganiro tuja kugaruka ahanini ku bikorwa bikuru bikuru vyaranguwe na nyenecubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cacu kuva mu kwezi kwa Rusama gushika mu kwezi kwa Myandagaro. Turasubiriye kubaha ikaze. Bagumirize ku mashi, bagumirize ku mashi, bagumirize. Yes sir. Yes sir. Umutambukanyi umukuru w'igihugu arashakije. Zideshere amashi, bagumirize. Kw'igenekerezo rya 6 ukwezi k'umunani umwaka wa 2022 niho hugururwa icese ibitaro Umugiraneza vyubatse ku mutumba Kibimba, ni muri komine Giheta y'intara ya Gitega. Ivyo bitaro ni ibitaro vy'akarorero kandi vyiza bifise n'ivyuma bigezweho, bikaba bije gusahiriza umunyagihugu mutoya kugira ngo ashobore gushikira ubuvuzi neza. Ivyo bitaro bikaba bikukira Fondation Bonne Action Umugiraneza yatangujwe na nyenecubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Mu ntango zo gutangura ivyo bitaro, mama Mugiraneza yari yatanguje igikorwa co kuvura abantu indwara y'amaso babasanze mu mihana iwabo. Mu nyuma niho havutse ico ciyumviro co kuvura n'abandi bantu indwara zitandukanye. Ivyo bitaro bifise ibisata ndwi. Muri ivyo harimo igisata cakira indembe, igisata cakira abakenyezi, icakira abakuze, ikivura amaso, eka ndetse n'ibindi. Mu migambi ya vuba nuko hazojamwo n'igisata kivura indwara zijanye n'ubugumba. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu mu ijambo ryiwe yaranezerejwe no kuba ashitse kuri iryo hangiro, agashimira abitanze baba hafi canke bari kure kugira ngo bashike kuri iryo hangiro. Umwe mu bashimira cane ni nyenecubahiro umukuru w'igihugu, kuko ari we yamubaye hafi mu kumuha impanuro zifadika kandi nziza kugira ngo ashike kuri iyo ntambwe. Tukaba twizeye ko ibyo bizofasha cyane cyane mu gupfunyiriza urugendo imiryango yahora ijya kurondera abaganga b'abahinga mu mahanga, muri Afurika y'Epfo, i Burayi n'ahandi. Bazokwifatira akabisi gusa biyizira ngaha mu Kibimba, ntibazokwirwa barurira indege bagiye kurondera abaganga. Igisata cyo gupima indwara arico laboratoire naco nyene tugiye kugishiraho vuba. Ikindi twokongerako ni uko ibi bitaro bitanguye vyitunganije neza mu bijanye n'abaganga n'abahinga mu bisata bitandukanye. Ibikoresho bitari bike byo gutangura, tuzobandanya turondera n'ibindi bizokongerereza ibyo dusanzwe dufise, ariko gushika ubu ibikoresho vyo kwakira abatwituye turabifise. Umukuru w'igihugu cacu nyenecubahiro Varisito Ndayishimiye niwe yari yateye iteka ivyo bikorwa vyo kugurura icese ivyo bitaro Umugiraneza vyo mu Kibimba. Ijambo ryiwe yavuze ko ibikorwa nk'ivyo ari ivyo gushigikira. Turanezerejwe cyane cyane nuko yitaho amagara y'abenegihugu. Twarashimye bijya bitaro yubatse Igitega, mu bitaro vy'Igitega akabigabira igihugu kugira ngo gishobore gutunganya amagara y'abakenyezi. Twarashimye ibitaro Fondation Mugiraneza yubatse Ingozi vyo gufasha abafise ingorane y'indwara zo mu mutwe. Turabakeje kandi turongeje, mubandanye uko nyene. Igihugu cyakeneye ibikorwa nk'ibi, kirakeneye n'ibindi bisata ko navyo nyene vyotera imbere, kuko abenegihugu bakenye vyinshi. None rero nimubandanye muri akarorero n'abandi Barundi baze barabona yuko ari bakwiye gusahiriza ibikorwa nk'ibi. Ivyo birori vyo kugurura icese ibitaro Umugiraneza vyo mu Kibimba vyari vyatewe iteka n'abanyacubahiro batandukanye. Muri abo hakaba harimwo intumwa ya Papa hano mu Burundi, aho ndetse yahezagiye iyo nyubakwa kugira ngo abazokwitura bose ivyo bitaro baze bakigwe neza kandi baze bahabonere n'umugisha. Muri uku kwezi k'umunani nyene, umutambukanyi wa nyene cubahiro umukuru w'igihugu cacu yarifadikanije na nyene cubahiro umukuru w'igihugu mu guhimbaza umunsi wahariwe gushigikirana. Bakaba rero barafashije abenegihugu bafise amikoro make. Eka ndetse nyene cubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cacu yarifadikanije na nyene cubahiro umukuru w'igihugu cacu mu guhimbaza umunsi wahariwe amakomine. Ico gikorwa kikaba cabereye muri komine ya Giheta, ni mu ntara ya Gitega. Bakaba barasangiye n'abenegihugu ibifungurwa bitandukanye, eka ndetse bakaganira n'ibijanye n'iterambere rya komine. Ndabashimira rero abakora ibikorwa bituma Giheta isa neza. Ndashimira abagwizatunga bo mu Giheta bariko barakora ibishoboka byose. Raba turiko hajya rero je ndabikunda, kuko abantu baca bahagarara, amahera akava mu zindi komine azi iwacu, ava mu ikomine aza, hanyuma intara nayo iziza iraronka yava mu yindi ntara aza. Uburundi nabwo buze buraronka amahera ava inyuma y'Uburundi aza. Uburundi ntabwo buzotera imbere n'ahandi tuguma twizungurukako, nta na kimwe ntituzopfa dutera imbere. Dutera imbere ariko dushoye inyuma y'igihugu, hanyuma tukazana amahera. None rero ikomine yacu ntizotera imbere twebwe ataco twahaye amaboko. Dutegereza gukora, dushore, dutange tagisi, ikomine nayo icironka ivyo idukorera, ikironka uburyo bwo kudukorera. Nta kwama muzeyinze. Mu gisata c'amagara y'abantu, kw'igenekerezo rya ndwi ruheshi, nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye yaratanguje icese isekeza ry'indwi yahariwe amagara meza y'umuvyeyi n'ibibondo. Ico gikorwa kikaba cabereye muri komine Ruyigi, intara ya Ruyigi. Mu ijambo yashikirije, nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yavuze ko ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya ikiza sida butunganya kabiri buri mwaka indwi yahariwe amagara meza y'abavyeyi n'ibibondo. Amenyesha ko rero iyo ndwi itunganywa mu ntumbero yo gutsimbataza amagara meza ku bavyeyi n'abana batarakwiza imyaka 5. Akavuga ko kandi ari mu ntumbero yo gushira mu ngiro ihangiro leta y'u Burundi isangiye n'amakungu yerekeye kugabanya bimwe biboneka impfu z'abana n'abavyeyi. Indwi yahariwe amagara y'abavyeyi n'ibibondo rero iratunganywa mu ntumbero yo gutsimbataza amagara meza ku bavyeyi n'abana batarakwiza imyaka 5, na cane cane ku bavyeyi bibungenze. Aho ni mu ntumbero yo gushira rya hangiro dusangiye n'amakungu, cane cane iryerekeye kugabanya bimwe biboneka impfu z'abana n'abavyeyi. Musanzwe mubizi mwese ko leta mvyeyi, leta nkozi yashize imbere mu migambi yayo guteza imbere amagara meza ku bavyeyi n'ibibondo. Muri iryo jambo yarashimiye cane abashigikira muri uyo mugambi, cane cane amashirahamwe mpuzamakungu yitaho amagara y'abantu nka OMS hamwe n'ayandi. Yabasavye ko bobandanya bashigikira leta y'u Burundi mu guteza imbere amagara meza y'abarundi muri rusange. Angeline Ndayishimiye, Bagumirize ku mashi, bagumirize ku mashi, bagumirize. Yes, yes. Umutambukanyi umukuru w'igihugu arashakije. Zideshere. Amashi bagumirize. Mu gisata c'indero naho, mama Mugiraneza yarahaye inyigisho abanyeshure biga mu mashure y'indaro bo mu ntara za Bubanza, Muramvya hamwe na Gitega. Aho hakaba hari kuva ku magenekerezo ya 24 gushika ku rya 29 ruheshi umwaka wa 2022. Izo nyigisho zikaba zari zerekeye inyifato ibereye kugwaruka, kuba indongozi nziza mu kwitaho irondoka rijanye n'amagara meza, eka ndetse hatibagiwe no kurwanya ikiza ronyanganda sida hamwe na COVID-19. Aho hose nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yaragaragaje impuhwe eka ndetse n'umutima afitiye ugwaruka, akaba yaraberetse ingaruka mbi ziterwa no kwitwara nabi. Aho yaciye hose yasabye ubwo gwaruka kwirinda ico cose corutesha amashure. Ati amashure ni kazoza keza kandi kazoza karategurwa. Bibondo dukunda, ndabatera akamo ngo ntimuhemukire imico runtu ndetse n'akaranga n'imigenzo byamye biranga Uburundi n'Abarundi. Nimwirinde cane cane guhurumbira ibihenda amaso, guhurumbira amaronko, kunywa ibiyayuramutwe, amarigara n'ibindi byose bikwegera urwaruka mu bushurashutsi, bikaba aribyo bizanira amabi menshi urwaruka nka sida n'izindi ndwara zica mu bihimba vy'irondoka, inda z'ishushu n'izindi ngaruka mbi mutayobewe. Abakera baramaze bati izija guhona zihera mu ruhongore. Ni mwebwe mugize uruhongore, ni mwebwe kazoza k'ejo. Nimufate rero iya mbere mu kwitegurira kazoza keza, mu gufata ingingo nziza, na cane cane wagakoni uzokwishimikiza mu busaza ugaca ukiri muto. Ni mwebwe dukoni twacu tuzokwishimikiza tumaze gushika mu zabukuru. Ejo duhimbagwe no kuraga igihugu urwaruka rufise amagara meza, rutadohotse ku mico n'imigenzo myiza yamye iranga Abarundi. Abahinga batandukanye rero mu gisata c'amagara y'abantu bareretse ubwo rwaruka rwo mu ntara zose umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yaciyemwo ingaruka mbi rukunda guhura nazo iyo rutabereye magabo ngo rwirinde ubuhumbu, ibiyayuramutwe eka n'ibindi. Muri izo nyigisho rumwe mu rwaruka rugendana umugera wa sida eka ndetse n'abavyariye iwabo kubera ukwitwara nabi barahanuye bagenzi babo kugira ngo birinde ico cose coza kibatesha intumbero ntibashike ku ihangiro ryiza rya kazoza. Izo nyigisho zikaba zafashwe mu mugongo n'ishirahamwe mpuzamakungu ryitaho amagara y'abantu OMS. Kuri aya mashure yose yagendeye akaba yagenda yitwaje agakemanyi kagizwe n'amamatera mu ntumbero yo gushigikira amashure kugira ngo abanyeshure bagire uburaro bwiza. Eka mbere namwe mu mavuriro akaba yararonkejwe ako gakemanyi. Tukibandanya n'ivyaranguwe na nyenicubahiro umutambukanyi wa nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu kw'igenekerezo rya 27 Rusama, nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yarahaye umubonano Betty Bara arongoye Fondation Rockefeller. Bakaba bahayaze ahanini ibijanye n'imigambi itandukanye harimo guteza imbere igisata c'uburimyi, amagara y'abantu hamwe n'igisata c'amasoko ntanganguvu. Kw'igenekerezo rya 10 ukwezi k'umunani mwaka wa 2022, nyenicubahiro umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu yarakiriye Nicole Flora Kouassi yarasanzwe aserukira PNUD hano mu Burundi kuva mwaka wa 2019. Akaba rero yaraje kumusezera kuko agiye kubandaniriza ibikorwa vyiwe mu gihugu ca Niger. Uwo mushitsi rero yarashimiye nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ku butwari bwiwe mu kwitangira na cane cane abandi. Aha agaruka ku bikorwa nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu arangura mu guteza imbere abakenyezi eka ndetse n'abigeme. Aragaruka kandi ku mutima w'impuhwe yama yerekana mu kuvuza abagwaye canke gusanga abagwaye mu bitaro eka ndetse akitaho n'abantu aho nikora. Nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu nawe yarashimiye uwo yahora aserukira PNUD hano mu Burundi, akaba yaramukeje ku bikorwa bakoranye n'igihugu, akamusaba ndetse kubandanya abo umuserukizi mwiza w'igihugu c'u Burundi yagiye kubandaniriza ibikorwa eka n'ibijanye no kwinonora imitsi. Nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cacu ntavyibagira. Mu ntumbero yo gushigikira umugwi nserukiragihugu w'abigeme Mama Burundi kw'igenekerezo rya 23 Ruheshi yarishikiye ahariko harabera imyimenyerezo ya nyuma y'umugwi nserukiragihugu intamba mu rugamba w'abigeme bari bimirije kuja mu mahiganwa yabereye mu gihugu ca Maroc. Nyenicubahiro Angeline Ndayishimiye yarateye intege uwo mugwi. aho yabamenyesheje ko Abarundi bose bashigikiye muri uwo mugambi wo gusirukira igihugu biciye mu nkino. Mu bijanye n'uburimyi naho, mu ntumbero yo gutsimbataza ico gisata, nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ku igenekerezo rya 3 Rusama ari kumwe n'abaserukira amashirahamwe mpuzamakungu hamwe n'abaserukira igihugu c'Ubutaliyano hano mu Burundi, eka ndetse n'umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi, nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yarasaruye umurima wiwe w'itomati ukozwe mu buryo bwa kijambere warimwe mu Kibimba. Aho hose kwari ukwereka Abarundi uburyo bushasha bwo kurima ukimbura ibintu vyinshi ariko warimye mu kibanza gito. Umushikiranganji Deogide Rurema yarashimiye cyane umuryango w'umukuru w'igihugu kuri ubwo buryo bushasha bw'uburimyi bw'itomati, aho yaciye ahamagarira Abarundi kubukoresha kuko butanga umwimbu mwinshi. Turakeje umuryango wa nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu Burundi kuri aka karorero keza batweretse, tuboneraho n'akaryo kukutumirira mbere n'abandi cyane cyane abagwizatunga, kuko mwabonye ni uburyo bwiza bwo kurima amatomati ameze neza, atagwaye, akingiwe neza ingwara n'udukoko. Hari uburyo bwiza bwo kuvomera amazi, bwo kutabira uyu murima, gutyo bikaduha gusubira guha akanovera umwimbu w'ibiterwa byacu, ku buryo ntakekeranya yuko umwimbu nk'uyu ushobora gushorwa hanze kandi bagahorumbira. Ikindi ni kimwe nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi yama adukebura ati benshi bavuga ko amatongo ari mato, ariko ikibazo sica amatongo. Murazi yuko abenegihugu benshi bari mu makoperative bamaze kumva gushira amatongo hamwe, ariko aka n'akandi kakabijya ko kwerekana ubuhinga bwo kurima hato ukimbura byinshi. Abarundi twashize Imana imbere, niyo twizigira, niyo dusenga kandi niyo twemera. Nyenicubahiro umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu ntahengeshanya nawe nyene kwifadikanya n'abandi mu gisabisho. Ku igenekerezo rya 19 ukwezi kw'indwi yarifadikanije n'abakristo bo mu ishengero ry'Urutare rirongowe n'uwahoze ari umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Denise Nkurunziza. Muri ayo masengesho bari batumiye umuvugabutumwa ava mu gihugu ca Congo, Pasteur Marcelo Tunasi, aho yariko arigisha abubatse ibijanye n'umubano mwiza. Mu ijambo ryiwe nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yarashimiye iryo shengero, asaba ndetse n'abari bitavye izo nyigisho ko bozishira mu ngiro kugira ngo umubano mu bubakanye ushishikare kuba mwiza. Turashimire cyane bimwe bivuye ku mutima. J'aimerais donc remercier du plus profond de mon cœur ishengero ry'Urutare, l'église du Rocher, na cyane cyane umukozi w'Imana Mama Bungu. Kuba hamwe namwe ni umugisha kandi n'umunezero kuri jewe. Nagira namwe ndabasabe, Et vous également, j'aimerais vous demander iri teka Imana yaduteye nturyanjantweko. l'honneur que nous recevons de la part du Seigneur. Twabona turi ngaha nuko umwe wese afise message Imana igomba kumuha. Murakoze cyane, Imana irabeza. Byari bimwe mu byaranguwe na nyenicubahiro umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi. Ivyo yaranguye si ibi gusa, ariko hariho n'ibindi yaranguye. Bakunzi rero, naduce turangiriza kino kiganiro ku kivi. Mwagize neza kubana natwe. Imana nye n'amahoro ishishikare kubagirira neza mu banyu no mu vyanyu, ishishikare kubarinda, eka ndetse mushishikare no kugira ikiganza ciza c'Imana muri vyose. Murakoze.